tamke sengtini paithakni tipra idol season 2 o jagao tamke orni lukurok bai kok sainine haikeba orni je samung krung boba hai tini samung sokpai khaba tini busukjra ti khao puito tong ang tini gala raon haikeba tini o try tini judges rok ni bisingti result kahamanai ang gala raon no sogine abahirok no tui no orni जरी थांते मानि बारै मतम सानि samani patini nini khawa obor samung phaimani kebo nono yakare ba nini phayong nini babu songrok nono yakare da kalang thangka bane da tini nini baya sakchalai rok da kalangi thang nono obo haike nungbai tini matai chawi thangjaro da aborok no tui da tini obono lobir sakchai ang gan srami tongmanke ang class 2 chimin srami tongo busuni sini class 2 ni sini tabu sujura running ko choli tong yes haike munai mahai nang asuk jora tei okokha ba nang tini kono program rogo participate rok abaherok khaijak ang school sran chimin resai phai tongo te ang kabama jangan resai phai including khulumka joto ani ochati tv nai tongnai lukurok no tamke sengtini paithakni tipra idol season 2 o jagao tamke orni lukurok bai kok sainine haikeba orni je samung krung boba hai tini samung sokpai khaba tini busukjra ti khao puito tong ang tini gala raon haikeba tini o try tini judges rok ni bisingti result kahamanai ang gala raon no sogine abahirok no tui no orni je samung tubui phainai abahirok bai kok phainai leine phaide haike truk malai kha tai tamke boroni phai sokpaike tini obukhuk jukni bisingti amunai nung boroni phaike sagad ang ke ramnagar phaisini ramnagar tamui phai haimani to dol ni ro phai tong phaika ang dol ano help khaika ke ang mane audition ni sakang no sopai tong phaika ta bin do ke tini oro phaika ta call khai horo ke ba sabsung tongkha nang mojago haimani inga to miya sa hayo miya phaimani tini hingka nang resap kha tam gano resap ang resap mani hingke to bai manusini gano resap kha te bai suruni gano resap haike bahai ma tongnai nang tabu je gan resabi kalangai arao khnari kabui phaika ta nini judges rok tabu boba hai khaika tokno no nini khau boba hi ma thakare ang ke to belaino khatongjak tongthongjak marsap mani bagai hingke te ako lukurok bahai jaro sia te anok ni family rok bo chajakbo hingke te ama songbo bang saimano ke borok support khaini ako ni ang tini oro phai sopaika amsuk jora tobo tabuk ko bahai bongno sia ko onik no tongko number to serial number to onik no resap jaya rok tong ke jora kisa nasini hini sao ke nasinai chai tongnai butui bongno select dangno ungyabo amnai haike nang tini je result manmani ya bolo kamiu phirok nai da kamio to phirok nai tini da phirok nai tini hasalma phirok mani to kono gari bura rok ba malpung rok tu bujak da tujak tu bujak haike nang tini je aro heleri kabuman kisa heleri dikhnari manor sabi dikhnari man heli to khnari mano da ko kisa khnari ga din je aro samane aro ni resap mani hingke to ajaga ni chale bai ko mem ko usani gano no resap shimana jori jori wai thangkha sebani serai mono jakha jori jori wai thangkha sebani serai mono jakha bobar bar motom tere bofang bainang mechang liyo jori jori wai thangkha sebani serai mono jakha khumulungni nini logi barmani naithok timani barya sani nungle barkha jori thangte mani
बारै मतम सानि बाबुराय ता जादि Menai haike je nang o jori jori wi resapmani patini nini khawo obo resamung phaimani kebo nono yakare ba nini phayong nini babu songrok nono yakare da kalang thangka banne da tini nini baya sakchalai rok da kalangi thang nono obo haike nang bai tini matai chawi thangjar da aborok no tui da tini obono lobi resap Jakarta kew to thangya to ang bukhaw songkha ogano jaban hanani obono hamjagi obona hamjago choice khaiti heka nani sini mungke ani sinke ani mungke usarani debruma kami hinke ramnagar pagri hinjago district gesi paijola khana kana oro tini khorokcha chini manai usharani debromani bisingti tamke chung oro obono saimang khaje oro resapna phaiteni belaino khatong thogjak tamke chung oro tai khorokcha mangkha tini bobo haike resapmung resapui phaika ba tini jajes rokni bisingti bobo hai koktoma mangkha tini bobo haike result mano aba hairokno naisinglajak tini oro khorokcha chini manai bini bisingti no chung chini muba hin malai amnai nin chini murgade ani mungkha Rimi Deborma te ang class 9 no poriwo St Paul School ani baboni kami khe khwayo te ani amani kami khe bisrang manja amnai haike nang tini oro phaimani tini sabo bai phaika nang oro je resapna tini ang phaimake ani ama ani babu te ani moi bisabai loge o phaika haike bahai ma tong nang tini oro phaimani ang tini phaimani oro tongthoka markhe tongthoka te kintu resapna bagi thangpro nervous engkha but last to kisi tongthoka haike tini nang to aro sap phaika he judges rok buskang haike tini judges rok ni bisingti bobo hai kokrok ma bui phaika ba bobo haike result phaika amo to ang to 14 plus gangke ani boys kaya kho gangke borok sawa amani result olo manai hne haike ni bakhaw muchung ma bai phaika hai sibla tini haike mnai je tini wo oba haike nini 14 plus ni bisingo phano nang oba hai resamung hapar haike ba tini resamung ni athukiri wo yapri seja haike tini nang oba haike busuk bo iya rok ni chimi ba bo class rok ni chimi nang tini o hapara ongkhari ang gan srungi tongmangkhe ang class 2 ni chimin srungi tongo busuk ni chimi class 2 ni chimi ta busuk jora running ko choli tongo yes haike mnai ma hai nang asuk jora tei okokha ba nang tini kono program rogo participate rok aba herok khaijak ang school sarang chimin reserve phai tongo te ang kwangma jaga reserve kha including train haike mnai je oba haike nang tring rok ba hina resabu ba tini oba haike no sini jagai bo phaio ba tini hastini lukurok no nang tam kok sana musung ba tini oba haike no resamung ni bisingti phekjak nai manei drugs alcohol aba herok no pogui bo thang kebo ba tini kaham ke phirogui bo phaio he diba haike mnai ningla tini omo hai lukurok no tam kok sana musung drugs sanai lukurok no amo sana bagai thangangke drugs sama amtele sayasi because nini life on the line kangke amo nini parents rong no ningni family rong no khibui amteke drugs sai tongmani amo markin saya because nang kari khangke nini parents nin family rong no sab nai amnai haike nang je tini wo aro heleri kabukha but tini resabui khanari kabukha kebuni khunjuro kebuni khawa tong thori kabukha he diba haike nang oborok no kisa chini o mangpliwo nang heleri de khanari tini mangko nang bai malai mani ashiki tong thok mani ashiki hamjak mani tini mangko nang bai malai mani ashiki tong thok mani ashiki hamjak mani Tisha malai firan Tisha malai firan oneng bai imang ko fai ashiki maya roan ani khao tong marok no menai belai no khana khathok khana thok tam ke sing tini obono tam kai sing to
अब हाइके न जागा जागा थाइ थाइयाव थांगोन मांगुल तिसावै फनगो हायदिबा हाइके तिनि महाय निनि खावर जामुं किफिलि फाइका जामुं ओंखारि फाइका अखरां कतिबाय नों केबो बायदिनि बाया साकजालाय मालाय माने हाइके बा मालाया बालगै तंखा आबा हायरकनो तै दा नों तिनि ओ जामुं रकनो जाबखना Amoke resamung to ani mane favorite ani hobby no hani mano nung tei resamung na ngasi hamjang amano kibi maya chana bagai thagan ke tini ang jigan resa phaimani amo ani favorite songs je ang recently khanaka amani bakhau nang khama khero abai ang resa phaiga आमनाय हाइके मो जे नों रसाप मानि खाना थौजाकनि ब सालरकनि सिमि नों ओ गान नखना Ogan khanamani saptaka sha kana naikha o sata kaisan bisingo asakni ni o grasamu khakhobai paikha haisile आमनाय हाइके अब हाय ताबुकतो जोंतो नुको केबोबा ओ सीजन 2 टाइपो रसामु करं करं अकोइनो थांखा हाइके ताबुक नों बरक बाय बबा हाइके कॉन्टेक्स्ट रिलायनाय बा नों तिनि अब हाइके नो तिलांजागैनो थांखा तिनि जाजिसराव बनिनि एचकाया फानो बा तिनि अब हाइके निनि गाहाम खरां गाहाम तुन उमा बितलांजागै थांखा बाहाइके नों कॉन्टेक्स्ट खायलायनि सगन Amoke contest khaina bagai nogo marke no practice ma khainai tei amo sreng khangke hain mani khango if ang paya phanangkha ang to pan khushi nai karon ki angoro phai resabai mangkha amonan bukhani bagai mane khushi ko नाय हाइके अब हाइके न फाइने सालरक बहायनो फाइने हेदिबा टिप्रा आइडल हाइके नों फाइने सालरक बो द फाइने ang o salo mai hangkangke ang next year phan phainai amo asa jai kere तो फान हारमानिया हाइसिले द जरारिमन बागे हामबाय द आखना कना और खरकसा बेलाखेनो खरां तै हाइकबा खरां कसारिवै कालांगै थांका तिनि ओ टिप्रा आइडल सीजन 2 हाइकेबा ओ टिप्रा आइडल सीजन 1 नि 2 ताबुक साबो उइनार रंनाय साबो कप्लायनाय साबो नालांनाय तिनि ओ स्कुटी आबा हेरकनो तैनो कबांकु लुकुरक थाइ थाइनि लुकुरक फाइ नायसिंलायजाक तिनि रेजाल्ट नति तामके जों अबनो नेक्स्ट सीजन गाला अब हाइकेनो फाइ तुंगु रेजाल्ट बो आफ्रो बाहायनो जों फुरुगनायनो रकनो ट्रिक ट्रिक नायसिंनि तुंदि चिनि ओ जाति टिभिनि मांपलिनि बिसिंति तिनिनि ओ मांपलि असजरा नसिबते जतन न खुलुम